أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. آمين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إخوة وأنبدهم أسلامه بنجر الله تعالى le 14 juin 2016 ka bɛɛ an ka sunkalo belebeleba fajiri da kɔnɔntɔnnan ma. Bi ye sunkalo tile kɔnɔntɔn ye ni dugu jɛra n'a jɛra Allahu subhanahu wa ta'ala ye. Badenw, sunkalo tile 10 fɔlɔ, alhamdulillah, bi y'o tile kɔnɔntɔn ye. Sini ye tile 10 ye n'a jɛra Allahu ta'ala ye. Bi fajiri da in na ka bɛn su 3 heures kuma ma, Mali kɔnɔ yan, Bamako yan, Yirimajɔ yan, Kadɔbuguni na. A denkɛ n'a balimakɛ a n'a ka kalanden jaasilen de b'a ɲɛfɛ. Badenw, n'o de ye Allahu ta'ala ka jɔnkɛni ye. Kamalen ni mi baara kɛ a dayɔrɔ kama, ni baara ye tiɲɛ kama, hali ni mɔgɔw m'a dɔn, Ala b'a dɔn. O kamalen ni mankan don ni Ala mankan ye, kamalen ni tɔgɔ man jan, kamalen ni jamu man jan, a tɔgɔ bi nafigi sɔn lamaga, a tɔgɔ bi munafigi sɔn lamaga, ka kɔn biɲɛ fagana sibila, n'o ye Ale Sangare ye. Kamalen ni ngɛmɛ mankan ye dugukolo kan bi, kamalen ni min kɛra kungo ye dugukolo kan bi, kamalen ni min kɛra doni ye dugukolo sanfɛ bi, kamalen ni min kɛra doni jiginbali ye dugukolo sanfɛ bi, o kamalen ni mankan don ni Ala mankan ye n'a diyara Ala ye, n'o ye Ale Sangare ye. U y'an nɛni, u y'an dɔgɔya, o ko anw tɛ foyi ye fo n'a kɛra sitanɛ kuma fɔla ye, o fo n'a kɛra fitinɛ wulila ye. Badenw, aw y'an seere ye ani Ala. An ye mankan minnu ban ani dugukolo in ka aw ni ɲɔgɔn cɛ badenya la, furuɲɔgɔnya la, sinjiya la, sigiɲɔgɔnya la, aw ni Ala de y'a seere. O la n'a fɔra an ye sitanɛ kuma fɔla ye, k'anw ye balawu wulila ye, k'anw ye fitinɛ wulila ye, n badenw, o jaabi bi sɔrɔ aw tiɲɛtigiw bolo. O jaabi dafalen bi sɔrɔ aw mumuniw bolo. O de la a fɔbagaw an b'an kɔfilɛ k'u lajɛ, an y'u to yen o n'u kungo. Mɔgɔ min bi sɔn ka nkalon da mɔgɔ la, mɔgɔ min yɛrɛ i t'a balocogo dɔn, i t'a sicogo dɔn, mɔgɔ min yɛrɛ i t'a ka foyi cogo dɔn, dɔrɔn de ka baala ten yicogo kɛlɛ kama, walima ɲɛkunya ɲini kama, jɔyɔrɔ ɲini kama, walima tɔgɔ ɲini kama. Parce que tuma dɔw la n'i ma dɔn, walasa i ka dɔn, i yɛrɛ b'a dɔn maa min dɔnna n'i y'o tigi kɛlɛ, o tuma i na dɔn. O la hali n'u ye ne kɛlɛ o tɛna dɔn, sabu ne tɛna n kɔfilɛ k'u wele, wa n tɛna n kɔfilɛ k'u jaabi. O jaabili bi to Allahu subhanahu wa ta'ala bolo, a b'u jaabi. A bɛ jahili ye kira nɛni ka kira tɔɔrɔ, Umu Jamilu ye kira nɛni ka kira tɔɔrɔ. Ala ye tabatiya da jigi Kuranɛ na, tabatiya da Abi Lahabi wa Tabba. Abu Lahabi tɔgɔ b'a la, wa Tabba. Wa a yɛrɛ bɔnɛna, wa a ye nafolo min bɔ, o ma foyi ɲɛ a ka ɲankata la, wa a n'a muso juguni min bɛ dɔgɔ cɛ ka t'o to kira ɲɛ sira la, wa Alahu Ta'ala kalenna k'u bɛ jeni tasuma na, tasuma ɲagalen don. U tɛ yɔrɔ jahanama ye, n'u donna o ye dole ye. Wa jurumu kana jurumu nɛfɛ mɛn ka bɔ tamaro ju la. O tuma n'o kɛra a bɛ jahili ni a furumuso juguni Umu Jamilu laban cogo ye.
bado amba don o ala me o ala korobay o ala me o ala minti fale o ala me o ala minti nyina o ala me ala mi nati presse wallahi o ala mi jibrlaw ci ka ci nyina bo abe jibrlaw ci krewka annabi monga anya do kreya bana nabi mongo buna datugura kreya buna datugura na anya do ala mbe agata manshena ga margo bun annona football nona no badu andale mala sika footala mo mun ye kreya do ya na yolu tacce janamena na yu goma do ya ku sago mo sika soro jina ble ku laba umani nama kakla kata tasmana fo ma se kreya ma fo kreya sabali wala ubande ne ka ando ya kan jashi kanje ka bedda anga antu don wa anda ni ku don wa wora dolendere o me uba don ka fo nu e kamalini ni zagaina nu ya doga ni zagaina nu ko shitane kuma fala do ni zagaina kuma ko ni to don kaba utma ni nana wajuli ke ki to fo micro la ini to me internet ka fa jama ve jamana chama ni to do wala anga ujabi ubatu ubidon onti ma jabi ubito Allah subhanahu wa ta'ala bulu abi jabi di o ma koroto ni jabi ma soro jena ya wallahi an gurana ya ka nga jabi kono la haraddu kiyama kenaka no de yawmal hujunwe dungele do yawmal shafati mi anga saraw kono yi yano ce ni toro mini dugumi an zoro ala kula ledu geledu ka di alama an kurana be a nogma fara a gelemanka ala wa ledu do mbado ni ya fajiri da konondo na jara Allah subhanahu wa ta'ala ni anga jofe ngonondo na fajiri da fe abalu okay ana dinga fe ladli kauna songolo konnana badon ami tagani ni alaba fe kaba shaytan toroma shaytan min dagana o min gara farla kelu bani ala fe kabo ganne mana badon mi ya fayina o fe saka kele do ko ju ledu kama ayen nyon foyabi no te to shite kawnabli are nyebe utuyala tagani ni ko dan ba musaba Allah subhanahu wa ta'ala fe kabo shaytan toroma والشيطان من غير فرلا كن بني الله تعالى فيك بوغا نمنا ولا الشيطان في على الشيطان في امبا مغو منو مي شيطان دمي على توفه دمي ورا منو مي شيطان الدفاع فنغو فنا على تيسي على بنيلا ولا على تكلبو كافوكو ناكو شيطان بجانمنا منا اجدنا ايو نيفو قراننا ka fo ala da kuta banola kuma ni ala kuta ni mami yara banola imi yere do jawga tabli haya do ka jige ka ko ki tacce benyana no ibito innona me tacce no ibi ka tama fiko do sabu ay do tacce ko ya ba sabu dengelena o kuma imi ngeme ki ba sabu bela na e tanya ayu jamva o kuma fa ki tacce ikono halna so tamando do dugulu safe bado namurai amma nga kala damne ni Allah ta'ala to barka mai mawarate ni ala minte amma zizino to barka mai masami je hinel lobole tigi anilla haran ne makrengra ne masa musawarate masamingo bunya masa yafa masa an kalanga masa sabiya masa an yagabu masa tajiru sara masa wallahi amanga kala damne no to barka mai bado namurai ami Allah ta'ala tanu ka barka da ka wali mando bado ne wode foye ala fuli wajibi islame beka mu'mini beka Allah ta'ala fo ka barka da ka wali mando ala kan ne malaika bado ala ko naye barka da ne mola nan ne majidi ka ceya auka ma ni toro ya soro na irani Allah ta'ala la ka fo aw na ka toro be Allah ta'ala tay
ko siga foyi t'a la mi do ani tɔɔrɔ ni degun cɛ ɲɛnamaya kɔnɔna na ko nagasi ka bɔ aw da la mais anw ka bi tile in na ɲinan kɛra ala kɔ hɛrɛw la ɲinan kɛra kira kɔ hɛrɛw la ɲinan kɛra kuranɛ kɔ hɛrɛw la hɛrɛw kɛra an ka fɛɛrɛw n'an ka kodɔn ye mais tɔɔrɔya ninnu de kɛra ala nɔ ye gɛlɛya ninnu de kɛra ala nɔ ye ko ɲamini ninnu de kɛra ala nɔ ye o tuma n'o kɛra bɛɛ bɛ tulo bɔ u bɛ ala wele bɛɛ bɛ tulo bɔ u bɛ kuranɛ wele bɛɛ bɛ tulo bɔ u bɛ kira wele mais hɛrɛ ninnu ye anw yɛrɛw ka kodɔn ye o tuma anw yɛrɛw ye kodɔn sa fo ka tɛmɛ alahu taala ni a ka kira kan adamaden b'a yɛrɛ nɛgɛ n badenw n'an bɔra ye an bɛ sɔrɔ ka kisi ni nɛɛma ɲini alahu taala fɛ a k'o kɛ cidenba kan n'o ye muhamadu ye sallallahu taala alaihi wa sallim kira wɛrɛ tɛ ni muhamadu min dɛ kira wɛrɛ tɛna muhamadu min kɔ n badenw muhamadu min nana tiɲɛ kɛ ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛ sɔrɔ kira kan ani kira ka sahaba ɲumanw ani kira balimaw a n'a ka sahaba ɲumanw sahaba minnu tugura kira la ni baara ɲuman ye sabu sahaba dɔw tugura kira la ni tiɲɛni ye sahaba dɔw tugura kira la ni lebu bɔli kira yɛrɛ la lebu tɛ cɛ min na dɔw y'a ɲini ka lebu bange o la o bɛɛ ye sahaba dɔw ye sabu sahaba kɔrɔ de ye ko jɛɲɔgɔnw o tuma n'i ko kira jɛɲɔgɔn bɛɛ tɛ se ka kɛ komi kira wa kira jɛɲɔgɔn bɛɛ tɛ se ka kɛ silamɛ abada o tuma sahabaw bɛ yen minnu tɛ ala fɛ sahabaw bɛ yen minnu tɛ kira fɛ sahabaw bɛ yen minnu kun tɛ silamɛya fɛ sahabaw bɛ yen minnu kun tɛ diinɛ yɛrɛ ka ɲɛtaga fɛ abada o sahabaw bɛ yen walahi a b'a jahili ka kusa n'u ye n badenw dɔw tugura kira kɔ kira ɲɛna kira taalen kɔ u ye sira bila dɔw tugura kira kɔ kira ɲɛna kira yɛrɛ balolen u ye sira bila dɔw tugura kira kɔ kira ɲɛna u y'u yɛrɛ kɛ komi bɛ kira kɔ u t'a kɔ n badenw dɔw tugura kira kɔ kira ɲɛna u ma da kira yɛrɛ la abada dɔw tugura kira kɔ kira ɲɛna a fatura dɔrɔn olu yɛrɛ ye sira wɛrɛw ta minnu yɛrɛ bi mɔgɔw kunkolo tiɲɛ joona n'o ye kira kanu jɔnw wallahi kira salen kɔ k'i yɛrɛ kɛ fɛn wɛrɛ jama cɛla fo ka kira nɛmɛɲuman yɛrɛ wele yɛrɛ la wallahi sahaba dɔw y'o kɛ n delila k'o dɔ ka baro b'i ye musimatu kɛzabi ala ka daga bɛɛ kɛzabi musimatu kan musimatu kɛzabi de ye kira ka sahaba belebele sahaba min ni kira yɛrɛ tun b'a bila a ka wajuli kɛ mɔgɔw ɲɛna o kɔrɔ ye kira tun b'a bila a ka kuranɛ kalan mɔgɔw ɲɛna tellement kira dama la kɛnɛ ka yen nɔ badenw musimatu kɛzabi tor'o la fo a ye jalabaw sɔrɔ silamɛya kɔnɔna na ka danayabaw sɔrɔ ka ladiriyaw sɔrɔ mɔgɔw sɔnna ɲɛ fan caman fɛ mais rasulu fatulen kɔ musimatu kɛzabi nana mun kɛ a nana nabiɲumanya yɛrɛ wele a yɛrɛ la ko sisan ko ale kɛra nabiɲuman ye kira muhamadu taalen kɔfɛ o tuma a bɛ kira défend politiquement ni fɛɛrɛ ye o tuma mais ale nabiɲuman ye sisan a y'o fɔ min kɛ n badenw mɔgɔ caman dara musimatu kɛzabi la sabu ani kira kun ka di o tuma olu y'u taw fɛ dɔw dara la dɔw yɛrɛ b'a ye kira tun b'a bila ka wajuli kɛ dɔw dara la o kama dɔw yɛrɛ dara la sabu k'a ka diinɛ ka nɔgɔ musimatu kɛzabi ye diinɛ yɛlɛma yɔrɔ bɛɛ ka diinɛ fereke yɔrɔ bɛɛ k'a nɔgɔya yɔrɔ bɛɛ alakira ye fɛn minnu haramuya mu tila kan a y'a ɲini ka dagacogo ɲini olu la pour silamɛya ka se ka nɔgɔya mɔgɔw bolo jama caman ka se ka sɔrɔ ka don diinɛ na jɛnɛya kun ye haramu ye an ka silamɛya la kunu fɔ bi musimatu kɛzabi ko o tɛ haramu ye bilen a y'o daga namara kun ye haramu ye musimatu kɛzabi y'o daga a y'o bɛɛ fɔ mɔgɔw ye ko kira tile la jɛnɛya kun ye haramu ye nka ala ko bi ko a bɛ bɛn namara kun ye haramu ye nka baasi t'a la bi a y'olu bɛɛ daga pour que barika se nɔgɔya mɔgɔw bolo musimatu kɛzabi don dɔ la wajuli kɛnɛ kan u y'a ɲininka ko ya musimatu kɛzabi tigi b'a fɔ yɔrɔ la ko ya anw ka nabiɲuman tɛ dɛ o tuma yɔrɔ la ko ya musimatu kɛzabi a ko muhamadu fatulen kɔ o tuma seyidina jibirila ye mun f'i ye silamɛw ka sunnunko kan
muhammadu fatule ko enane otuma jibrila ye mu vi sunguga musibatu kezawi danga to kulo gelebi chogo chogo ko ala ye min fonye jibrila boran feya otuma ako sunte fardeble ko sunle ye sunanye ni ya ke baraji biye ni ma ke jurmutila abada jago ya table kira klela jago ya kuno otuma borola ale klela sabu ale de nyumaye otuma jago ya table badon ni ni fa mowe mo cha mambe ba soro ko ke me ku sege nu ya don e ka kuma na ka fo e yere ko abebe jago ya table ko sunando otuma mo cha mambe de la o galo yere kama musimatu kazabi mo cha man zoro ka do dinno chugula kada wati de ko donno ka to probara na ko wajili ka mo lafli wa shiude nana bo ko fe kada do pote ko ka afra nimba murwe wa shi kele ne kirabina ke amza fra ala ka jembe amza ne kiramo otuma wa shi kele ka musimatu kazabi fra ko wa shi wi disi kushi ko wallahi ne kira jugu fin faga ka kira ni faga ako lahara do ko dona to doye wallahi muslimatu kazabi bi faga domi ya sarabi cheni min islamia kono ni yalla je wallahi o faga ba kan gafu mais alay chekele ne ye amza faga no kira binake Muhammadu yɛrɛ ko min amsa faga n tɛ faga kunkolo ye ɲɛna bilen a ma bɛn ma ma jɛn fiyewu kira y'i sigi amsa su kunna ko ala ni se tun bɛ ne Muhammadu ye ne tun b'a su falen ye maa 70 ni kɔ su la walasa amsa ka se ka wuli walayi amsa fagali ye min da kira kan ala yɛrɛ b'a dɔn mais n'i y'o lajɛ cogo o cogo la i bɛ na nafiki jahili faga don o bɛ tiɲɛni min don silamɛya kɔnɔ a fagali bɛ ɲɛni min kɛ silamɛya ma wallahi chako ko dona to doy badalu salikraka ana so dunya sanamo ana ga saba nyuma ni mako mun tukura la baran ma ke lelu ma jam na moray ami bo ma segin barkada nyeshi an kara mo ma no e sedi sherif usman maran haydara ma foka barkada me bazmane kadugo ke karamogo ye kadugo ina fe ana ka dima bela jele shijani kene alla ba mun mala ka di anuma karamogo dara jora amoge joro la jugula damilla walbila fe bela jele la ma ni ala fe ya rabbi ala ka de unjo joro la mi nga grini ay dara joro e ka gla ka ni ala fe o karama nyimo nyumay ala ka nyere ka ko mo nyumay ala kananga nafi ala kananga jahiliye leeru munun tora anala tane mo chala kande me ala ka dafanye kirabu ya kama ni zigiro ngama ni fajir da belebele ngama sallallahu ala nabiyillah mbade on namoray ami fulinyi shi aw belajele ma kalice akan lamenina mbade on aslame ay to nga nyom ne jurba kale na ngana farafara songolo belebele bay nana soro ami chukumina mbade on nga do fara nyaka nga do fara ladriaka nga do fara danaka nga do fara kishi ka no karan so ko biso comme nya fiye ko mina songolo de classement sabaye ñu fiye kachete to menona no e kletan folo ani kletan flana ani kletan laba no e kletan sabana mbade on kletan folo ni sa kuma ambo de kono ngo de wurdi ceale watiye ka wurdi ceya ka Allahu ta'ala ya fadili ani ka ala fo ka ala barkada ka ala walin mando fasami zona ka ira ana wode kan na fo ko barkada otmano kala kun ka kila ka ya fadili ku alhamdulillah wa astaghfiruhu ka tanu ala ko chamake ka ya fadili chamake we kile tan folo bara ye minga ngake nyuma yaw kofe parce que anga do nyuma ya rede islamia tagalaye o me kalo inde la kanga cheya kira kote kalo inde la kanga cheya ala ra kote kalo inde la kanga cheya kramo de kote otmana cheya rasa o kanga jendo nina zigiri ta zigiri o kile ta vola bara we
kile tan filanan don n'o ye an bɛna bɔ nin kɔnɔ sisan ka don kile tan filanan min kɔnɔ o de ye wajuli kɛli waatiw ye sabu waatiw la fayida caman bi o kɔnɔna na n badenw n'i y'a jateminɛ wajuli kuma caman b'o kɔnɔna na kira ka kiraya b'o kɔnɔ badiri kɛlɛ ɲɛfɔli b'o kɔnɔ imam asanu bangini b'o kɔnɔ o tuma o wajuli ninnu f'olu ka kɛ k'olu ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka se k'o ɲɛdɔn o ye tile tan filanan baara ye n'o ye wajuli ye ani wajuli lamɛnniw badenw min ladilikan min di an badenw ma o yɔrɔ la a y'a farati arajo so lamɛnni na kɛrɛnkɛrɛn na wajulikɛla minnu bɛ arajo la a y'a farati o lamɛnni na an yɛrɛw bɛ arajo la an bɛ wajuli kɛ tiɲɛ don nka a y'a farati nka n'a ma ɲa k'a bɛ lamɛnni kɛ sa a y'a kɛ ni hakili ye n'a kɛra ni hakili ye kuranɛ bɛɛ la n'i ko kul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad i ye tiɲɛ fɔ n'o banna n'i ko wusulan dɔ bɛ n fɛ yan k'a tɔgɔ de ye ko kul huwa allahu wusulan o tuma o ni tiɲɛ ka jan n'o kɛra tiɲɛ ye o kɔni t'i ye kuranɛ kɔnɔ n'o kɛra tiɲɛ ye o t'i ye hadisa kɔnɔ n'o kɛra tiɲɛ ye o t'i ye kitabu kɔnɔ n'o kɛra tiɲɛ ye o bɛ ye e de bolo ye o tuma i b'a dɔn yɔrɔ la k'o tigi ye mɔgɔ de ye min na kun bɛ o feere la o n'a kun tɛ kul huwa allahu ɲɛfɔ aw ye o la mɔgɔ min na mɛ a ka feere la a ka feere bɛ se ka ɲɛ cogo di a ka sugu bɛ se ka jɛ cogo di a b'o na n'o technologie de ye pour que ka se ka baara nɔgɔya a bolo o la o kɔnɔna na sa u ye arajosow minɛ ka wariw sara arajosow la tari u ka se ka fɛrɛ kuma ma ye o la u bɛ dɔɔnin kɛ aw sago la n'o ye ala ta fɔli ye sabu foyi ma ni kunfin ye k'a fɔ ala kota ni kunfin y'o mankan mɛn dɔrɔn a bɛ kɛ kunfin ɲɛna k'o ye wajulikɛla mankan de ye o tuma a bɛ gɛrɛ i la o la e gɛrɛnen sa k'i tulo dayɛlɛ a bɛ sɔrɔ k'a den sa ka sira fara ko sɛbɛn ne bɛ yan nɔ n'i y'a minɛ ko tile 7 i bɛ miliyo sɔrɔ o tuma i bɛ da o la sa ka t'i kun ci ye i mago bɛ sa wajuli tɛ dɛ ale kɔni n'a mɛ sɛbɛn feere la sɛbɛn feereli ti ɲɛ piye minnu kɔ f'a ka tɛmɛ o siraw fɛ wajulikɛla bɛ yen n badenw ni feerekɛla bɛ yen fɛn kelen tɛ ne bɛ min ɲini sa n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ arajo lamɛn ka karamɔgɔw lamɛn an k'an tulo dalen an ka kodɔn fara an ka lamɛnni kan n'o kɛra an bɛ faamu caman sɔrɔ baara la n'o kɛra wafiliw bɛ dɔgɔya sunkalo tile 10 laban dun o tuma o de ye sujudu ye akimu salati ka nafila seliw jɔ o tuma o de y'o ye kɛrɛnkɛrɛn na suban seli n'o ye sunkalo tile 10 laban seli o b'o kɔnɔna na n badenw fayida b'a la fayida b'a la farida ta seli ye diyagoya ta seli ye dɛ ala kɛra y'a kɛ a ma mɔgɔ si wele nka mɔgɔw taara nɔfɛ dɔɔnin dɔɔnin jama cayara kira ma bɔ bilen o tuma kira y'a kɛ ani mɔgɔ y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ jama misiri kɔnɔna na n'o ye suban seli ye badenw n'i ka kɛnɛ n'a se b'i la n'a fanga b'i la a bɛ bɛn i ka suban seli kɛ barajiba b'a la mɛ n'a bɛ kɛ sa dugu tilalen a ye misiri mikoro bɔ a la tari mɔgɔw ka se ka sunɔgɔ aw kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔw b'aw kɛrɛfɛ minnu man kɛnɛ farigan bɛ minnu na olu bɛɛ lajɛlen kan ka sunɔgɔ olu kan k'u lafiya olu kan k'u reposer mɛ n'aw taara kɛ pɛrɛnpɛrɛ ye n badenw olu tɛ sunɔgɔ dɔw bɛ yen olu man kɛnɛ dɔw bɛ yen olu ye denbatigiw ye o man ka sun sabu ka sababu kɛ n'u sunna sun tɛ se ka kɛ u fɛ fiyewu k'u bɛ se ka den balo ni sinji ye walima k'u yɛrɛ bɛ se ka balo o la sun binna ka bɔ olu minnu ka waati la denbatigiw fariganbaatɔw muso min ka sanu ka bɔ laada la muso min bɛ laada la ani bange la o tuma sun binna ka bɔ o bɛɛ kan waati la o tuma ni maa min taara mikoro mankan bila la k'olu bɛɛ tɔɔrɔ k'a sɔrɔ olu bɛɛ man ka sun olu bɛɛ man ka wuli nin fajirida in na n badenw e b'a ye o ye tonyani o de la an b'an ka kuma fɛn o fɛn kɛ fajirida an b'a bɛɛ kɛ n'an lajala ye ni maa min y'a mɛn o cogo la an bɛ ala fɔ n'olu ye ni maa min ma mɛn o cogo la o y'a bannen o tuma a ye taa nafila seli nka a ye misiri mikoro bɔ a la misiri mikoro ka foyi foyi de t'a la misiri mikoro ka foyi t'a la fana kɛra n'o y'o bila a la karamujan ninnu ka misiri mankan tun bɛ sɔrɔ nafila seli b'a daminɛ o bɛ se kalan ka kari dɛ tɔgɔ ɲininaw de n'i ye tɔgɔ ɲini yan i bɛ tɔgɔ jɛ lahara n'i ye tɔgɔ ɲini yan i bɛ tɔgɔ jɛ kiyama n'i ye tɔgɔ jɛ kiyama tɔgɔ tɛ minnu na kiyama olu bɛ taa jahanama kɔnɔ tɔgɔtigiw bɛ taa alijinɛ na
ngami to yini ya utajjar mena sabu to yini ya kishi ni ya to kai ya ni ra ya ti lahara idugo ka baraka ala jati ka mala biyi ay to anga ko kala kama no karan su bi billahi ala kan sa gudama mbadun sungol belebele bay alhamdulillah ala sona ajra on nyana ka sarama dur medi alama ambade chaman be ma jo nyana ajra do nyana ama kile wolo vlazoro nyana jango kile konondo sera on nyana wallahi on ngang ala fo kala barkada kala tan amela fo kala barkada ka nyini islamin ma befe anga nyomne ni nyimaye anga nyomne nan jogoy nan wanye islamaye nan dara alala anga kile anga jogoy nye no kala fo islamaya de kaddo ana nan jogoy no kala sa anga jando anga marala no kala anga jando amsula no kala anga jando anduna no kala anga hageduma no kala anga sinyonga hageduma no kala anga islamaya hageduma no kala sa ko biso na bebe kulula ka on de islamawe tamashinin fuite aula mima ira ko awe islamawe on islamaya ntado islamaya be ke chomina islamaya jugu mande na manya ka fo on ne kwa islamaya fo jugu do kai ana min mekrala fo jugu do kai on na min islamaya jugu wele no makeddu anti fuila fuira tana mbade kuma nya foye chugo minna wala da temenena fe minu ya fale do sumaye o fen wolo blanye ire daji kununi o bi beye halna ya sorona kacha aflana emi o fono balale ka bo ni doma segi kono asabana emi o de ni dimogo balla kasi kono o ya fale do yiye anani na emi siraba kam buguri ni siraba kam pushari ani sisi o tmano segi kono o ya fale do sab mo watto ko bale adurna mi ka duguje ni janaba nogoy o koroy yo muso furunyo flade ko otma aw shira ala ya ke shufe ka furunyo ko fe amasiga kobli ni dugu jara ebisiga suguri du ni janaba nogoy otma ka suraki ko be yi walma ikale ko fe ka suguri du yidda iwulla ni janaba nogoy abisiga ke isuguna kini masara nyuma fembole la charaba foti janaba ko foti ga suna aworona mi yodi istro sugoy halni lawa borila o kore ni istro suguna o kasugo akara shufu akara kilefa daga ka sugo ni mo sara nyuma o kuma ka funya la faji borila o kuma ka sun foitala ebita janaba ko o wulbana mi no ya labai ko chebi se ka kasanjala kala kore chebi se ka parfait ke irala dondoni parfait mun kasar mo ko sube bisu ko kiyarla dondoni ambala ko ko islamiyya sharia la parfait ke musula o tibe fi islamiyya sharia la ni jahiliya ke fuye o mais parce que na sonla ni din rabi iblu tuma o kasab bole ibdu jamana no e islamiyya sharia be muvula wal mana sonla din dibulu hira kasab bole do kado jamana e kasab bole sharia be muvula o kuma na fara ko kasab jala kanake musula la ni feno de otma ibisiga kasa jala doningi ka finina o me atiche ya kusobe o me ambala ka munuma ke jindiya ke tuge fo mo be kunumene parfa kasa telma akabu wala fo mo ba fo alim parfa kata bay o be jahiliya ke tuge lu taro jarame so zero jugudu me ka doningi la mo yere tuni haka kama o be mala muso me on mala muso bo kenema o be parfa kula yere la yere kama yada kama ka fie kama ngoro ka fie chugu bela ka fie chugu bela ni mamala jahilidu wa jahil betaro janme mbadeu ni ala sona ni fajiri dayna an ala dilika mi mamulo ka diamba do ma odeni mi dugo ke bela je ka dugo ni bela je lefa ka kala ka dugo ka nga jamana e mali ka dugo ke anga dugo e bamako ka kala ka dugo ka nga quartier yirmajo ka dugo ka nga sigide ka do bunna ka dugo ke lamba bela jele ani antiruna an kam jo bela jele si jani kene ala bungu mala ka dam bela jele ma ala ka ambolo cien ka ala ka fadu cien ka kira ana sumo kama sallallahu alaihi wasallam balma kana denga ma nya fe no ali sangare malikona ya bamako irma jo karo bugunina sallallahu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh